Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala, "Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabura." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Bapak Ibu, sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui Pak Ibu ya koto sehat. Alhamdulillah. Makasih. Iya ko to mabbicara dui je na makkunrai. Ongkona. Tapi jaji namu de gaga dui Pak Ibu, Bunda, ya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Tabe kira-kira kega tapilih, de gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapilih? De apa gaga pilihanna, dua mi pilihanna. Oh, iya makanja, Ustaz, to sehat na maega to dui. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan kehidupan manusia, kita di permukaan bumi ini, Pak Ibu, terkadang diperhadapkan oleh dua masalah. Iya. Dua masalah inilah, dua nikmat inilah, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang terkadang dilalaikan oleh manusia. Iya. Jadi tabe ada dua permasalahan yang dihadapkan oleh manusia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta, iyana dua nikmatna pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang melalaikan manusia. Nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas. Engka dua nikmatna Puang Allah Ta'ala, iyana dua nikmatna Puang Allah Ta'ala yang terkadang pakapiling-piling itu, Bapak Ibu. Akhirna naseng Nabitta, wassiha wal farag, nikmat sehat nennia nikmat kesempatan. Tabe pa, siare-are silessureng selletta ko kampotta. Yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Iya. Melo i kasi lo mabbarajama okko masigita, melo i kasi maccio massapari tasbih. Sehat, tapi de yalengngi nikmat kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Maka iga ganggui. Engka to silessureng selletta, Pak Ibu, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Maka ega silessureng selletta. Melo kasi lo massapari, tapi nayakia malasai. Engka kasi okko bolana, yarega okko rumah sakit. Ya. Tasukkuru idi, Pak, Ibu. Madisingi nalettopi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe, de'na iya manenna tau yalengngi sehat kesempatan ko Puang Allah Ta'ala, yalengngi nikmat pada-padanna nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala wenni. Iya. Maka ega tau sehat isaliweng, Pak, kampotta. Sehat, de gaga ganggui, tapi maka tana ajena napajokka lo ko masigi. Magi? Nasaba engka nikmat de yalengngi ko Puang Allah Ta'ala wenni. Nikmat aga ero? Hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami nampai maringeng maneng itu ajeta, tabe, Pak, Ibu. Tapajokka lo ko masigi we nasaba iye duae nikmatna Puang Allah Ta'ala. Iya. Sehat dan kesempatan makkotoparo yang paling istimewa adalah nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Iyana tuli taillau ko Puang Allah Ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana. Puang, jangan Engkau condongkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau sesatkan hati ini, ya Allah, kepada kesesatan. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, Allah. Mudah-mudahan insyaallah Pak Ibu, nikmat hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala wenniwe mennennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Selanjutnya bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi makkedai Nabitta Pak Ibu, al-bakhilun, iyatu tau masekke e naseng Nabitta, napudangi sahaba'na, "Sahaba, meloko ga mangkalingai, meloko ga mita tau sekke e, masekke e?" naseng Nabitta. Makkedai sahaba, "Iya, ya Rasulullah, nigero?" Makkedai Nabitta, "Man askarani ismi wa lam yusalli alaih." Nangkalingai asekku iteppu, na de namassalawa lokko ria, iyanatu mattungka tau masekke naseng Nabitta. Iya. Ibu. Assalawat maneng muki. Alhamdulillah. Iya. Aja ki nengka tacarebeangi, Pak. Aja ki nengka tacarebeangi, ya, ko itangkalinga asenna Nabitta iteppu, maka segeralah kita membasahi bibir ini untuk berselawat kepada baginda Rasulullah. Ya. Tabe, Pak, Ibu. Engka siddi wettu tudang-tudangi Nabitta sibawa malaikat Jibril. Takko engka manaha tau, engka manaha malaika lalo ko yolona Nabitta majjuta jari-jarinna. Makkutana Nabitta, "Jibril, niga iyaro?" Makkeda Jibril, "Wah, iyanaro malaika napancaji Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah. Rekengngi sininna tetti-tetti'na wae bosie." Jadi ternyata, Pak Ibu, tetti-tetti wae bosie no pole ko langie yang membasahi daratan ini, engka malaika napancaji Puang Allah Ta'ala rekengngi iyaro. Mulai dari hujan yang pertama sampai hujan yang terakhir. Makkeda Nabitta, "De'ga nawedding mupaleppangi iyaro Jibril?" Makkeda Jibril, "Atas izinnya Allah ya Rasulullah, insyaallah leppangi maturo." Irrewa manaha onnang iyaro malaikat majjutai jari-jarinna, tudangi ko yolona Nabitta. "Assalamualaika ya Rasulullah," dijawab oleh baginda Rasul. Lalu kemudian dia menyampaikan dirinya, makkeda, "Ya Rasul, iya nae wawang napancaji Puang Allah Ta'ala, tugasku rekengngi tetti-tetti wae bosie. Semua saya bisa hitung, ya Rasulullah. Seandainya saya diperintahkan oleh Allah menghitung jumlah butiran pasir yang ada di lautan, yang ada di gunung, yang ada di daratan, ya Rasulullah, wedding maneng urekeng, maka gampang bagiku, ya Rasulullah. Tapi engka siddi de kulle rekeng, ya Rasulullah." Erangi Nabitta. Tessi'e lagi natu mulle rekeng. Engka mopa ga de mulle rekeng? Naseng, "Ada, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Aga naro, ya Rasul?" "Iya ko sipulung-pulungi umma'ta, ya Rasulullah, lalu kemudian irampe asetta, nangkai massalawa lokko ridi, inilah yang saya tidak bisa hitung berapa jumlah pahala yang Allah berikan kepadanya." Alhamdulillah. Masya Allah. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidan." Barang siapa yang bersalawat kepadaku, kata baginda Rasulullah, satu kali, sallallahu alaihi biha asyara. Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Apa yang dimaksud Allah bersalawat kepada kita 10 kali? Allah memberikan rahmatnya 10, Allah mengangkat derajat kita 10, Allah memberikan pahala kebaikan 10, Allah mengampunkan dosa kita 10. Jadi, iyatu salawat, Pak Ibu, sarana pappalollo dosa. Masya Allah. Iya. Makanya aja ki nengka tacerebeang. Iya. Wa man shalla alayya asyara, nanigi-nigi tau massalawa lokko ria naseng Nabitta angka 10. Sallallahu alaihi biha mi'ah, engka ekko ritu Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ri alena angka 100. Wa man shalla alayya mi'ah, nanigi-nigi tau massalawa lokko ria angka 100, sallallahu alaihi biha alfun, Allah bersalawat kepada kita yang bersalawat itu, Allah bersalawat kepadanya 1000 kali. Masya Allah. Wa man shalla alayya alfun, tabe. Nigi-nigi tau naseng Nabitta massalawa lokko ria angka 1000. Iya. Meluangkan waktunya sebentar saja lalu kemudian bersalawat kepada baginda Rasul 1000 kali, makkeda Nabitta, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Lam yamut. Iyaro naseng ummaku atanna Puang Allah Ta'ala yang pernah bersalawat kepadaku 1000 kali. Engka to tau makkeda, pernah meluangkan waktunya lalu kemudian bersalawat kepada baginda Rasulullah 1000 kali. Ya. Jadi dua pendapat, ri wettunna tuo engka muni ha massalawa lokko ri Nabitta engka sebbu, engka to pendapat makkeda de pernah meluangkan waktunya, ya. Dia bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1000 kali. Makkeda Nabitta, dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. "Lam yamut hatta yubashshira bil jannah." De nawedding mate iyatu tauwe, naseng Nabitta, sebelum yappitangngi nikmat suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Iya. Yang kedua, "Lam tamassuhun nar," de naweddingngi igessa juku'na oleh ko api paccallana Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Iya. Nah, kira-kira tabe, Pak Ibu, ya, ko pura tareke-reke kira-kira selama ki tuo genna ni ga sisebbu? Alhamdulillah. Ai, Masya Allah. Iya. Apalagi ko sallallahu ala Muhammad, ita 2 menit itu 100, Pak. Jadi, jina genna. Jadi, tabe, Pak Ibu, ya, ko pura mokki massalawa, akka sebbu lokko ri Nabitta, dua jancinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De nawedding mate sebelum yappitangngi nikmat suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Iyanatu sampai tabe, Pak. Saya balik ke belakang dulu. Iyana makkeda Nabitta, "Innal mauti lasakarat." Sesungguhnya mati itu ada sakaratnya, kata baginda Rasulullah. Ri wettunna icabu nyawana Nabitta yang mulia, okko malakal maut, mulai dari kaki naik ke betisnya, naik ke pahanya, naik ke perutnya, sampai naik ke dadanya beliau, sampai di tenggorokannya beliau. Apa kata baginda Rasul? "Malakal maut, papisau jolo, sahabat. Ada yang saya ingin sampaikan kepada Allah." Apa kata baginda Rasulullah? "Malakal maut, innal mauti lasakarat, peddi pagaje matewe. Sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya, wahai malakal maut." Apa kata malakal maut? "Ya Rasul, saya sudah ringankan 70 kali lipat," kata malakal maut. Itulah sehingga, tabe, Pak Ibu, peddi'na mateangnge naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akka 360-na igaja tauwe okko lino. Iya. Akka 360-na tau igajang. Napattoddo'mi lagi, toddoki, Pak Ibu, Pak Ibu. Di, Pak, di. Oh, Pak. Oh, Pak. Matinro ki je. Oh, deta. Oh, iya. Akka 360-na tau igajang itoddo, nappa pada peddi'na mateang. Bahkan ketika ditanya Nabi Musa, "Musa, magi peddi'na mateangnge?" Ya. Makkutoparo Nabi Idris, wettunna tanya, "Magi ro peddi'na mateangnge, Idris?" Makkedani Nabi Idris, iyaro peddi'na mateangnge, naseng Nabi Idris, padai peddi'na iyatu bembe ilope dalam keadaan tuo-tuo, akka 1000 pi ro peddi'na, nappa pada peddi'na mateangnge. Masya Allah. Iya, Pak. Tapi sukkuru ki idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maga sita sukkuru, Ustaz, tapi, Pak. Ri wettunna melo nicabu nyawana Nabitta, sempat bermohon kepada Allah. Apa permohonan baginda Rasul? "Ya Allah, cukup ni peddi'na amateangnge makkokkoe pirasai, Puangnge. Tapakkokkongang manenna peddi'na amateanna ummakku. Mulai dari umat yang pertama, ya Rabb, sampai umatku yang terakhir. Tapakkokkongang manenna makkokkoe peddi'na, ya Allah. Aja nakasi napirasaiwi peddi'na amateangnge ummakku." Masya Allah. Dikabulkan oleh Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, saya terima engkau punya permohonan, tapi saya punya cara tersendiri," kata Allah. Inilah, Pak, salah satu caranya Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyako engka mokko massalawa lokko ri suroku," naseng Puang Allah Ta'ala. "Suro malebbiku," naseng Puang Allah Ta'ala. "Kekasihku," kata Allah, "1000 kali, maka saya akan perlihatkan nikmat surga di depan matamu, waktunna melo icabu nyawata, sehingga kita tidak merasakan sakitnya kematian itu." Tabe, Pak, walekki pakkabarakanna. Kenal Nabi Yusuf? Ibu, kenal Nabi Yusuf? Kenal di mana? Oh, tahu namanya, Bunda. Iya. Nabi Yusuf alaihissalam, iya, malewa ni kabar tangkalingang kisahna. Iya. Satu ketika Nabi Yusuf, dalam riwayat itu, ipangeraiwi berzina, tapi mohon maaf, berhubungan badan oleh Suleha. Sampai-sampai Nabi Yusuf sope-sope bajunna nasaba irui pole ko Suleha. De namelo Nabi Yusuf, nasaba de namelo. Begitu yakinnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Nabi Yusuf dipenjara pada saat itu. Nangkalinga pejaba'na, bainena pejaba'na rajae. menterina, jalan ceritana makkokkoewe, nangkalingai bainena menterie, igosip i Suleha. Mangura tuji naseng iro Suleha. Apa je nangka naseng urani iwa melo ira makkaro. Nangkalinga gosip e Suleha. Jadi ternyata itu gosip e, Bunda, tania makkeda makkokko mani nengka. Pada zaman Nabi Yusuf engka memang napaggosip. Iya nerimana. Makkeda Suleha, wah, mugosip. Prajurit, loko mai. Loko malliang apel, loko pasae satu apel, satu pisau, kata Suleha. Iya kamera materangnge. Rekeng iyaro jumlana paggosip ero siaga. Sikuatoro mualliang apel sibawa pisau. Micai Suleha. Iya ko engka nako pole jiji ni atu apelle siddi apel siddi pisau, lalu kemudian iya ko pura manenni mujiji asena mejangnge, obbi manenni ro paggosip. Yobbini, kamanani ko yolona makkeda Suleha, magi sedia maneng nako ga? Naseng sedia, Nak. Makkeda Suleha, pada mualani mukatennini pisomu, nappa muira itu apelmu. Ada yang mengatakan apel, ada yang mengatakan lasu. Iye, lasuna. Iya moto bawang, iya moto lasuna. Pada irani, naseng Suleha. Sementara naira apelna, naira iyaro lasunana, makkeda Suleha, "Ocu, suko!" Nabi Yusuf. Iya kaje ko Yusuf tu Yucu mi. Ucu! Suko! Massui Nabi Yusuf lalo ko yolona onnangnge makkunraie sementara makkira-kira apel e. Masya Allah. De'na pirasaiwi tania na apel naira limanna na pale naira. Bahkan riwayat yang lain mengatakan terpotong ni tanganna. Poloni jarinna de' mopa napirasaiwi. Masya Allah. Karena kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Beginilah ketika kita nanti sakaratul maut. Engkani malakal maut melo cabui nyawata, Pak Ibu. Allah perlihatkan kenikmatan surga di depan mata kita. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, sakit itu mati ya Rasul. Tapi umatmu tidak akan merasakannya nasaba magi. Ada nikmat surga yang aku perlihatkan di depan matanya, sehingga dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Yang kedua, lam tamassuhun nar, de' naweddingngi gessa jukuta pole ko api neraka pacallana. Jadi hanya kita pandang enteng salawat, Pak. Dan juga salawat itu adalah salah satu keistimewaannya yang selalu bersalawat, insya Allah akan dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Tapi Pak, cita-citata monro ko lino siddimi. Agero, tennapodo mana mateki dalam keadaan husnul. Iya miro cita-citata, Pak Ibu. Iya. Apa gunanya kita banyak harta? Iya. Kalau kita mati dalam keadaan su'ul khatimah, makanya Nabi selalu mengajarkan, engka tellu paddoanganna Nabitta, ajaki nangka tellupaiwi. Iya. Iyana tu napatu-patukan Nabitta. Tapala manenni kapangngi. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Yang kedua, Allahumma barik lana fima razaqtana. Hah? Oh, doa, doa. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala. Jaji ya, ko lisuki, pada lisuni bolata ini. Tasangka kulengi tapale. Ustaz, sai buntuni ji otae, Ustaz. Macoani de, menda de. De naulle makkapalai bahasa Arab. Wedding kai pabbasa Indonesia, Ustaz? Wedding. Wedding kai pabbasa aga kampungnya sana? Cenrane. Wedding. Ini mani. Ustaz, de naji naulle mapala maneng ina tellu, wedding ga dua mi. Wedding, wedding ga seddi, Ustaz, wedding. Gitu, Pak. Yang terpenting adalah Allahumma inni as'aluka husnul, iyanaro tello. Aja kinangka takkai ulutta, Bunda, aja kinangka takkai ulutta, Pak, sebelum tellau yokko Puang Allah Ta'ala, Puang, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Cuma ko mabbahasa Indonesia ki aja tapalletoi lila. Nasaba degaga bahasa Indonesia, bahasa Ogi, okko ilalenna sempajangnge. De nasa sempajangnge ko bahasa Ogi ki sibawa bahasa Indonesia. Jaji pekko Ustaz, ilalengnga. laleng ati. Yako sujudni, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Tapauni? Ilaleng ati. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi, salah satu keistimewaannya bersalawat kepada baginda Rasulullah mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Ini yang pertama. Yang kedua, apalagi yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah." Sesungguhnya orang yang selalu membaca Al-Quran. Oh, Pak. Bapak. Pura mukki mabbaca Quran ya, Pak. Alhamdulillah. Jangan sampai laba iya, Pak, de nengka taceleng-celengi Quran, Pak. Maksudnya de nengka tabaca Quran. Ih, jangan. Tapi jangankan satu hari, satu minggu, terkadang de nengka nicelengi Quran, Ibu, di. Oh, Ibu. Pada taparessa gara aleta, Pak, Ibu. Kira-kira terkadang dalam satu hari de nengka dibaca Quran. Betul? Ja, de, makkada tania to je, makkada pare-paressa gara aleta. Ya. Jangankan satu hari, satu minggu. Jangankan satu minggu, siuleng de nengka dibaca Quran, Pak, Ibu. Siare-are silessureng selletta, Pak, jangankan satu bulan, sitaung pa de nengka nabaca Quran. Iya, maka ega. Iya pa nabaca Quran, Quran malangi. Iyaro lagi esso pertama mi, di songkona. Oh, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Bajanna tama si. Orang yang kola meri. Ita, Pak. Makanya makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'an," barang siapa yang membaca Al-Quran, kata Rasulullah, satu huruf saja. Iya. Harfan. Allah memberikan falahu hasanah, Allah memberikan satu kebaikan. Wa asyaru amsaliha, lalu kemudian satu kebaikan itu napalleppi-leppi si Puang Allah Ta'ala menjadi 10. Jadi satu huruf yang kita baca, maka dia Nabi ta, Allah memberikan 10 pahala. Masya Allah. Ini. Kemudian makanya Nabi ta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti bi yaumil qiyamah." Makanya Nabi ta, baca itu Quran. Nasaba ayat yang engkau baca itulah kata baginda Rasulullah, "Fa innahu ya'ti," sesungguhnya dia akan datang nanti bi yaumil qiyamah, pada hari kiamat. Untuk apa, Ustaz? Syafi'an li ashabi, untuk memberikan syafaat kepada siapa yang pernah membacanya. Alhamdulillah. Ayat yang kita baca itu, Pak Ibu, akan dirubah bentuk yang indah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makhluk yang indah oleh Allah. Itulah yang akan memberikan bantuan syafa'atun bil usma yaumil qiyamah. Jangankan setelah hari kiamat, Pak. Ya. Ternyata nasihat kubur setiap hari menyampaikan kepada kita. Jadi engka tu nasihatna kiburu e, Pak. Setiap hari lokko ridi. Makkedai kiburu e, jamaahna Masjid Raudah Cendana. Iya. Ana baitul wahdah, saya ini adalah tempat kesendirian. Weh, jamaah safari tasbih, nanti setelah engkau turun di sini kata kuburan, calalemu itu tidak ada yang akan menemanimu. Iya. Namu pekogi batena mappoji baineta, Pak. Oh, Pak. Namu pekogi batena mappoji baineta, Pak, tidak akan menemani kita nanti di alam kubur. Betul, Ibu? Aja nasibawakki ko yawana caliro'na kiburu e, Pak. Setelah pura nabaca Pu Imang talakkingngi, ipudangngi baineta, Pak, onro-onro mukku jolo cinampa okko tu sijang dua jang okko yase'na pusarana kasi lakkaimu. Meloki ga, Ibu? Saya tangkalinga, Pak. Dena melo. Aja na, Pak, nalena he. Cere-cere'na lagi, Pak, nallupai. Ko yase'na kiburuta, Pak. Cere-cere, Pak. Cere-cere. Nasuro nure, nae nure, muallupai cere-cere, nakko kiburu, lisu ko lo malai. Anu pole Mekka iya tu. Itu coba. Cere-cere, Pak. Oh, Pak. Cere-cere. Masya Allah. Makkotoparo idi Bunda Besti. Oh, Besti. Makkotoro idi Bunda, iya koto mate na tabe. Namu pekogi batena mappoji bapak. Namu pekogi batena mappoji bapak. Tidak akan menemani bunda-bundaku di alam kubur, betul, Pak? Tangkalinga, Pak. Jangankan di alam kubur, yase'na lagi kuburuta. Weh, Pak, onrong muki jolo kutu kasi yase'na kuburuna Bu Haji. Meloki ka, Pak? Bu, angkare. Angkare nyonyana Pak Usmaro, tangkalinga tu. De, de, Ustaz. Apa kata kuburan, anak Baitul Wahda, setelah engkau turun, kata kuburan, lelemu tu tidak akan menemanimu. Ya. Faja'alnaka munisan, makkedai kuburue, maka siapkanlah sahabatmu, temanmu sebelum engkau turun yang akan menemanimu nanti dalam kubur. Apa itu? Iksiru bi qiraatil Quran. Banyak-banyak membaca Al-Quran. Masya Allah. Ayat yang kita baca, ayah bundaku, akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi makhluk yang indah, makhluk yang gagah, yang akan menemani kita nanti di alam kubur. Sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Jadi aja kinang kata ceribiang baca Quran baik. Ya, ko de tolle patemme Quran lalenna siassoe, sigeso tona. Terus masa sigeso? Sijus. Iya pale ko de tolle baca siddi jus, silampa tona. Iya ko de mopa tolle baca silampa, sitanga halaman tona. Iya ko de mopa pale tolle baca sitanga halaman, sitanga galung tona. Iya pale ko de tolle mopa baca sitanga galung lalenna siassoe, sibarisi tona. De mopa pale tolle baca sibarisi lalenna siassoe, Pak. Apa? Siddina ayat. La kuttu. Iya tona je tu sasi aku to melo baca Qurangnge, nappa ki je melo mannia baca Qurangnge. Wih, si manggale-galeta je di. Karai melo ka mangaji deh. Ai, ai mancaya aja di mangaji lot matinno. Padahal itulah caranya setan menggoda kita, mempengaruhi kita. Apa kata setan? "Ya Allah, ya Rabb, saya akan menggoda hambamu, puncak godaan saya ketika dia beribadah kepadamu, ya Rabb." Termasuk membaca Al-Quranul Karim. Wih. Makanya, tapassa-passamu ya li, tapa ya kutu pura si massempajang, ya ala si Qurangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Ilmu. Engka tu ireke pa ya ko siddi ayat tabaca. Siassona, namu siassona ko pura massempajang subuh. Iya. Ya ko siulang? Berarti 30 ayat, Pak. Iya ko nalemopi sunga Puang Allah Ta'ala sitaung? 360 ayat. Masya Allah, terakhir-terakhir ngeri, Pak. Makanya kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah," ketika engkau ingin bahagia di dunia, bahagia di akhirat, banyak-banyaklah membaca Al-Quran, dan bacaan Al-Quran yang engkau baca itulah, insya Allah, yang akan mengantarmu pada kematian husnul khotimah. Amin ya rabbal. Iya. Tette siaga nattama isya? Oh, 10 menit lagi. Jadi 5 menit. Engka pengumumatta tu. Dia? Pasarong. Yang kedua, yang terakhir. Wa aqamus shalah. Ternyata yang akan mengantarkan kita pada kematian yang terbaik adalah mendirikan sholat. Aja kinang kata ceribiang sempajang. Iya. Asal engka riparobina Puang Allah Ta'ala, tasaleni jama-jama lino. Nasaba magi, jangan sampai kita yang dimaksud oleh Allah dalam Al-Quran. Fawailul lil musallin. Cilaka pagaha tau massempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Ibu. Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, cilaka pagaha tau massempajang. Tau massempajangnge macilaka. Siapa yang celaka kata Allah? Alladzina hum an salatihim. Yang celaka dalam salatnya kata Allah, passempajang macilakae, yang lalai dalam salatnya kata Allah. Yang lalai. Tasemia lalai? Elo-elo napa? Oh, Ibu. Oh, Besti. Elo-elo napa? Tapaham ya sang elo-elo napa? Mabbangi to ko masingena se, de pa je tu bajang, ah. Iya. Iya, iya, itu wattunna loro lettu tu tette tellu. Ini, tapi, Pak. Sementara tajama jama-jama linota, Pak, okkoki tangana galungnge, engkani parobbina Puang Allah Ta'ala. Ustaz, apa nangka Puang Allah Ta'ala marobbi? Iya tu Puang Allah Ta'ala wakkele'na ko lino, iya tu pabbangnge, Pak. Kenronna pabbangnge ro? Kenronna pabbangnge ro? Oh, bukan di sini. Tapi, Pak, ketika dunia ini kiamat, kita dikumpulkan di padang mahsyar, ada satu golongan manusia yang dimuliakan oleh Allah. Siapa mereka? Wakkele'na Puang Allah Ta'ala ko lino. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Saya akan istimewakan," kata Allah. Iya. Apa keistimewaannya, apa kemuliaannya? Digambarkan dalam hadis, analoginya, iyaro pabbangnge, iyaro biasae mabbangnge ko lino, ipalampekiwi ellonna matu ko Puang Allah Ta'ala, pada lampe'na ellonna japarae. Masya Allah. Ye? Iya jarapa? Sisala cedde mi ro e. Iya ko japara besti kadera. Apo japara onna porong ji. Iya, tabe pabbangnge tangkalinga. Ipalampekiwi ellonna ko Puang Allah Ta'ala itu pabbangnge, pada lampe'na iya jarapae, itu mabbare-bare. Masya Allah. Iya. Istimewa. Kenapa? Sahabat bertanya, "Kenapa ya Rasulullah? Sampai muazzin itu wakil Allah di dunia itu dipanjangkan lehernya oleh Allah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya ingin istimewakan, berbeda mereka hambaku yang menjadi wakilku di dunia dengan yang bukan." Iya. Iro imangnge, ai de, de namalampe alo tapa de. Pabbangnge mi. Masya Allah. Syukur pakai dituli mabbang. Iya, jadi ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala melalui wakilnya Allah. Hayya 'alas shalah. Patasie, papisauni jolo mugas-gas to tu motoro muloko masa banyak. Pagalungnge, papisau, pakantoroe, papisauni jolo tu, he. Engka ri parobina Puang Allah Ta'ala, assempajang nakko jolo, monri pitu galummu. Makanya Puang Allah Ta'ala, iya ko pura nako massempajang naseng Puang Allah Ta'ala, hayya 'alal falah. Iya ko pura ko massempajang naseng Puang Allah Ta'ala, engkau akan beruntung, engkau akan menang, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini janji Allah. Iya. Makanya, iya ko nadapi na tu sempajang. Di? Ayo. Tapi bunda mapparengngerang pa idi jitu biasa mai kacaridiang sempajang. Iya, ya, mengaku ni meni. Apalagi ko loni bottingngi bunda di. Oh. Iya. Makanya tabe bunda e, mage na ituli carebeangi sempajangnge ko acara bottingnge, nasaba mitauki iya ko tallollo i saking kerre. Masolangi matu si bulu mata tatongkang. Anti banjir. Iya kan ko pura badai banjir ni. Jadi sospekogi ni carana engka solusinna, sebelum mammodeki bunda de, na yaccaki mammode de, ammodeki ha, ammodeki. Iya. Tammodeangi lakkaitta bunda, tania tammodeangi lakkainna to, ammodeangi lak. Tapi, bunda. Makanya sebelum modeki makkeda gurutta bunda, napagguruki tabe makkunrai. Sebelum mammodeki bunda, taniaki makkeda Puang, uniakengi mammodeka iya makkokkoe, nasaba untuk lakkaikku bawang. Jadi namu masuki okko tu, ko meloki ni taurani we, de itu madosa. Nasaba pura memeng niniakeng untuk lakkaitta. Paham ya? Yang kedua, Ustaz, jadi pekkogi ni carana? Sebelum mammodeki mala memeng naki wae jenne. Ustaz, siapa melo ko mettu? Cipi jolo. Lo nadapi ni kapang pasarang, melo ni kapang. Nadapi ni. De melo gamai menre pangka sadi pengumuman nakuan. Odo mane. Oh iya. Jadi tabe, tabe wadi. Wa aqamus shalah. Intinya insyaallah, tajami je. Persoalan naterima Puang Allah Ta'ala, sibawa de naterima, tania urusatta Bapak Ibu, tajama punya. Nasaba magi, itulah kewajiban kita. Pokoknya, ya, ko weddingi salah-salah maneng ero gagai, salah sempajang, de na salah-salah. Nasaba magi, goncinna sininna decengnge sempajang. Goncinna surugae, so. Iya. Ustaz, massempajang mangaribi mokka je, iya Ustaz, massempajang isya ka, tapi de ko massempajang subuh. Jadi tama mokka je suruga, Ustaz, pekkogi cara melo tama suruga, na gonci sippo mulai. Nasaba makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul." Iya, iyaro goncinna surugae. Sempajang, Pak. Iya, ko de massempajang. Ya, jadi ko de nasukku sempajammu, makkedai gurutta Kiai Haji Bambang Yusuf, "Pekkogi carana gonci sippo mi itu langsung pergi." Tabbukka ka je pale hana, asal marimmu ko gonci sippo pakai kan. Iya sih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi kesimpulannya, insya Allah, mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, nasaba jokka-jokka naji talu ke safari, tinggal sebentar mendengarkan nasihat agama. Kita inilah hamba Allah yang is the best di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Mawatang itu maringkalingai ceramah agama, Pak. Padi? Oh, Pak. Mawatang itu maringkalingai ceramah. Susah mendengarkan ceramah, Pak. Mau. Iya, ko tania hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala. Nangka toje jamaah. Nappa nita sipulu-pulu sio tu nasa, paccarama si. Nappa assalamualaikum, lo tau imang. Assalamualaikum warahmatullah. Iki ni pintu ki. Pade. Jadi susah itu duduk, Pak, sebentar mendengarkan nasihat agama. Iya. Iya, paling ko de' tamelo tangkalingai, makkeda Nabitta, appala tudang-tudatta tona, makkeda Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku, iya ko engka mui maringkalinga nasihat agama, padai appalanna iya ko massempajang sunna 1000 rakaat. Masya Allah. Pura lagi massempajang sunna 1000 rakaat. Qabliyah ba'diyah lagi, nah, maka watang jam. Tudang-tudang mi bawang maringkalinga ceramah agama, makkeda Nabitta, nappaki tudang-tudang. Depa yang kalinga, depa yang kamalakeng. Nappaki tudang-tudang, Pak. Depa nerekeng jokka-jokkana je talokkoe. Tudang-tudang tami naseng Nabitta. Pada ko tu massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Saya kira inilah yang saya sampaikan, mudah-mudahan insya Allah nampak barakah Puang Allah Ta'ala. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.